Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan saya doakan mudah-mudahan MKD Galeri menjadi media dakwah yang bisa menyebarkan dan bisa ikut berpartisipasi untuk kemajuan agama Islam, khususnya di era milenial seperti zaman akhir ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi faddala bani Adama bil ilmi wal fi'ali wal hikami. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khairil anami wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a bi sunnatihi. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Shadaqallahul azim, amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para guru. Secara khusus, guru bhâdhân kaulâ sareng guru ajunan, ajunan sè molja Kiai Haji Ahmad Zubaidi Ra'i beserta seluruh jajaran majelis keluarga sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ ngagungngaghi. Ajunan sè molja Hadrat Syekh Hadratal Mukarram Kiai Haji Hafiluddin. Ajunan sè molja Kiai Haji Sin Haji Khalil. Ajunan sè molja Kiai Haji Abdullah Abdul Bari. Ajunan Kiai Haji Syamsul Arifin. Ajunan Kiai Haji Rafiuddin. Bân sadhâjâ kiyaè, sadhâjâ ghuru sè ampon alèngghi è ka'dinto tempat, sè nyo'on sapora bhâdhân kaulâ ta' bisa nyebbhut asma ajunan satu per satu karna sabâgiyân bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat bhâdhân kaulâ dâ' ajunan sadhâjâ. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, para seppo pinisepuh. Secara istimewa sè nyeppowè Dhisa Bengkes, pemangku desa dan seluruh aparatur desa, dan seluruh jajaran tokoh masyarakat yang hadir. Ta' kalèp, ajunan sè molja Haji Syamsul Arifin Mu'adz yang juga hadir pada kesempatan malam hari ini. Tor jhughân ta' kalèp Aliansi Sakera yang ikut menertibkan, ikut mensukseskan dan mengawal terlaksananya acara, dan juga LPI, bân sadhâjâ instansi keamanan yang hadir pada kesempatan malam hari ini. Wali santriwan, wali santriwati, wali murid sè hadir neng kasempatan mangkèn. Sè partama, ngèrèng kaulâ bân ajunan amojhi bân asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, Sè ka'dimma kalabân taufik, hidayah, ma'unah, inayah. Sè insyaallah kabhârengan kalabân ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kaulâ bân ajunan è kasempadhân samangkèn sareng Allah ètakdir alèngghi apolong è ka'dinto tempat. Dâlem kabâdâ'ân sehat bhâdhân, dâlem kabâdâ'ân sehat akal. As-sihha wal afiyah. Sehatta bhâdhân bân sehatta rohani. Sehingga kalabân sehat kaulâ bân ajunan sareng Allah bisa alèngghi kalabân kabâdâ'ân samporna. Samoghâ'â kasampornaan lèngghina kaulâ ajunan è kasempadhân malem mangkèn ka'dinto sareng Allah èpadhâddhiyâ lan-jhâlân bân èpadhâddhiyâ tandhâ, èpadhâddhi sabâb kaulâ sareng ajunan èpasamporna sampè' apolong è akhèratta Allah dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, apolong sareng para alim, para ulama, apolong kalabân orèng-orèng sè ampon èsalamettaghi sareng Allah, sehingga kaulâ bân ajunan tamaso' orèng sè padâ salamet. Amin, Allahumma amin. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi, sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto ampon dhâddhi petunjuk. Kanjeng Nabi abhâkta èlmo, sehingga kalabân èlmo ka'dinto kaulâ bân ajunan èpadhâddhi orèng sè salamet dâri parkara-parkara sè ta' saè, èpasalamet dâri parkara-parkara haram, èpasalamet dâri parkara-parkara sè adhâddhiyâghi kaulâ bân ajunan maso' dâ' ka naraka. Samoghâ sadhâjâ sè rabu è kasempadhân malem mangkèn tamaso' kalompo'-kalompo' sè èsyafaati, sè ètolongè, sè èbhâkta bi' Ghustè Kanjeng Nabi, ompama dâri sala sèttong sè hadir bâdâ sè andi' bâgiyân sareng Allah èpacalaka, samoghâ'â èghibâ'â bi' Ghustè Kanjeng Nabi, sehingga kaulâ bân ajunan sè hadir malem mangkèn sadhâjâ tamaso' orèng-orèng sè bhâjjhrâ. Amin, Allahumma amin. Bapa' Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, rabu bân lèngghina ajunan è malem samangkèn, ka'dinto kaulâ bân ajunan kèng asokkor dâ' ka Allah. Sè partama, karna salama sataon pottra kaulâ ajunan èparèngè èlmo è ka'dinto tempat. Karna mon bânnè kèng èpèlè bi' Allah, manossa ka'dinto ta' bisa narèma èlmo bân ta' kèra andi' kasempadhân andi' èlmo. Sehingga ketika èlmo ka'dinto ampon èkaandi' bi' kaulâ ajunan, kaulâ bân ajunan ka'dinto bhâkal salamet. Ada salah satu maqalah, ada yang menyatakan hadis. Namun kata ulama, ini adalah pernyataan Al-Imam Muhammad ibn Idris ibn Abbas. Beliau pernah menyatakan, "Man aradad dunya fa alaihi bil ilmi." Pasèra orèng sè terro tekka hajhât salamet bâdâ è dhunnya, maka orèng ka'dinto kodhu ngangghuy. "Wa man aradal akhirah," pasèra orèng sè terro salamet tekka hajhât è akhèrat, "fa alaihi bil ilmi." "Wa man aradahuma," pasèra sè terro salamet è dhunnya, salamet è akhèrat, "fa alaihi bil ilmi." Èlmo neng kalimat ka'dinto èsebbhut tello kalè, kèng ca'èpon ulama sè èmaksod nèka èlmona èlmo sèttong. Ma' ètemmo jhâ' èlmo sèttong. Ca'na na'-kana' santrè kalimatta ngangghuy ma'rifat sè aropa bâdâ alif lamma. Karna sè biyasa ketika kalimat èolang li-bâliyân, nèka mon sè èmaksod laèn, maka nèka pastè bânnè ngangghuy ma'rifat, tapè ngangghuy nakiro biyasana. Sehingga ketika ma'rifat sè adâ'ân ngangghuy bil ilmi, sè è tengnga bil ilmi, sè budiyân bil ilmi, bâdâ alif lamma kabbhi ca'na na'-kana' ngajhina. Oh, Maka sè tello' ka'dinto artèna sèttong, è dhunnya salamet, è akhèrat salamet. Ta' nèng bhunten kodhu ngartè èlmo aghâma, kodhu ngartè èlmo syariat, kodhu onèng èlmo sè èajhârraghi sareng Allah dâ' kaulâ ajunan melalui nabbhi, melalui Al-Qur'an, èterrossaghi sareng para ulama, dâpa' dâ' kaulâ ajunan sampè' pottrana ajunan mangkèn asakola è madrasah. Kèng coman, ajhâr èlmo ka'dinto, Bapak Ibu. Kalau kita mengacu kepada kitab Ta'lim, ada pernyataan yang disandarkan kepada Sayyidina Ali. "ألا لا," atau "لن تنالوا العلم." "ألا لا، ألا لا تنالوا العلم إلا بستة." Manossa nèka ta' kèra bisa ngaollè èlmo kalabân samporna, "إلا بستة," kecuali kalabân ennem parkara. Mon lambâ' taon 90 nèka sampè' èlaguwaghi sareng Nasida Ria. Berkata sahabat Nabi, dia Sayyiduna Ali, tak mungkin ilmu didapat kecuali dengan enam syarat. ذكاء، وحرص، واصطبار، وبلغة، وإرشاد أستاذ، وطول الزمان. ذكاء وحرص واصطبار وبلغة وإرشاد أستاذ وطول الزمان. ذكاء, mon pottra ajunan asakola è sèttong madrasah, terro ollèya èlmo, sarat sè partama sè ta' nèng bhunten ca'èpon ulama, pottra ka'dinto kodhu ذكاء. Dzaka ka'dinto ma'nana cerdas. Ponapa sè èmaksod cerdas, Bapak Ibu? Mon la cerdas mè' ghi' asakola, ghâdhâ' mè' ta' ngajhâri bhâi. Yang dimaksud cerdas bânnè pas pènter bâru' maso'. Mon la pènter ta' osa asakola. Cerdas nèka ca'èpon ulama nyambung, ghuru akandhâ, santrè bisa paham. Ustad atanya, "Anak-anak, kalau sapi dua ditambah ayam dua sama dengan?" Nah, cerdas nèka nyamana. Oke. Kalau ayam empat ditambah induk lima, berapa? Sanga'. Mon ajâm empa' tambâi rèng-ghârângan pètto'. Berapa? Karè pètto' yâ, ko'. Empa' tambâi pètto' berapa? Karè pètto'. Dhâddhi nokor ghulâ katèla. La akandhâ'â ghulâ, makè adâ' orèng è bâbâ. Sè pentèng ghulâ bâdâ lampuna. Kèng polana nè'-kènè' adâ'. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, tinggal, tinggal, ngadhep kanto polè, ngadhep kanto polè. Kèng matè lampu ghi. Bângkè lanjut dântè' odi'na bilâ pidato lagghu' ghulâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dan saya ulangi, dzaka'un yang dimaksud cerdas itu bukan mengetahui segala hal, Bapak Ibu. Santrè èajhâri sareng ustad, santrè èmolang sareng kèyaè, bisa nyambung, bisa ngartè, itu sudah makna dzaka. Sè nomer dua, ponapa saratta orèng nyarè èlmo ka'dinto? Hirsun. Hirsun ka'dinto ma'nana toma'. Toma' ka'dinto korang ètto'. Ponapa sè èmaksod korang ètto', sè èmaksod toma'? Orèng sè ajhâr ka'dinto kodhu andi' pangaterro rajâ. Manabi bâdâ orèng asakola ternyata ta' andi' pangaterro, maka ta' bisa, Ka'. Mon karo ghuruna ngarajheng kèng mon na'-kana' ta' terro, makè sampè' kiyamat korang 2 minggu ta' kèra tao. Kadhi napa carana na'-kana' bisa terro? Lah, ini ada peran orang tua. Mangkanya, dzaka'un bân hirsun, ka'dinto ca'èpon ulama, bânnè dâri ana' aslin. Odi' polè. Aslina mon neng-sennengnga santrè nèka mon matè lampu, ghulâ è pondhuk lambâ' mon lampu matè senneng. Arapa? Ta' ngajhi. Dhâddhi mon santrè nèka ta' osa kèrèm pèssè, kèng lampu matè pas sennengnga luar biasa. Karna ghulâ marè ngalamè pondhuk. Dhâddhi mon malem pas lampu matè, abu padâ bân sè èberri' pèssè. Sè nomer sèttong. Sè nomer duwâ' ghulâ lambâ' sè cè' bhungana mon bâdâ tatangghâna pondhuk kapatèyan. Atahlil. Gratis ngakan. Dhâddhi cokop tana' ghi' lagghu tho', lem-malem ngakan rèng-karèng ghi' lagghu sèng malem, mah. Atahlil. Toman sakalèyan bi' ghuru dân ghulâ, pah. Na'-kana' nèka lo' èpatahlil ka compo'. Dhâddhi tempona bâdâ kapatèyan, bâdâ sèttong ustad bât ngèlènè. Nèka bâk sè mohelap. Pah, pagghun èajhâk ngajhi. Ngajhi, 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 ngajhi. Makè bâdâ rèng matè adâ' tahlilan. Tahlil, Ustad, tahlil. Kabbhi santrè sè ngajhi ngoca' atahlil kabbhi. Akhèrra ustad, lakar terro atahlil ongghu. Èngghi tahlil, Ustad. Ta' osa ngajhi. Yu, ayu, atahlil. Bi' ustad pa èghibâ tahlil, bânnè èghibâ ka romana, èghibâ ka kobhurânna sè matè. La, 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 ongghu. Enjâ' marè nèka pa lo' mènta tahlil kèya. Dina makè ta' ngakan, sè pentèng ta' entar ka kobhurân. Sala ta' ngajhi, entar ka kobhurân ta' èberri' ngakan molè nèka. Pon. Dzaka'un wa hirsun, cerdas. Sè nomer duwâ', ponapa? Andi' pangaterro sè rajâ. Ka'dinto ca'èpon ulama, bânnè kodhu mornè ombâr dâri ana', tapè kodhu bâdâ peran orèng seppo untuk bisa adhâddhiyâghi duwâ' nèka èkaandi' bi' sareng ana'. Sè partama, dzaka'un, cerdas. Ana' terro cerdasa. Mè' matè polè. Terros, ngghi. Ana' terro cerdasa, pèrengngaghi. Ana' cerdas ta' cerdasa, nyambung ta' nyambung, nèka tergantung orèng seppo duwâ'. Mangkana ca'èpon ulama, adidik na' poto ka'dinto bâdâ duwâ' bâkto. Ada pendidikan at-tadrib qablal wiladah, wat tadrib ba'dal wiladah. Pendidikan ka'dinto bâdâ pendidikan pranatal, bâdâ pendidikan pasca natal. Sè maksod Natal bânnè Desember kan sè bânnè, ghi. Kaulâ bânnè abahas Isa Al-Masih bânnè. Natal yang dimaksud itu dalam ilmu kedokteran adalah kelahiran. Jadi, at-tadrib, at-tarbiyah, ka'dinto ada yang qoblal wiladah, yang pranatal, sebelum anak lahir, pendidikan anak nèka ampon bâdâ. Bân ka'dinto tugas orèng seppo. Yang nomor dua adalah wa ba'dal wiladah atau pasca natal, samarèn ana' ka'dinto bâdâ è lowar. Dhâddhi ana' cerdas ta' cerdas, bhâghus ta' bhâghus, ka'dinto bânnè mornè ètantowaghi bi' madrasah, tapè bâdâ tugas orèng seppo sè kodhu èkalako dâri awal pertama kali sebelum ana' ka'dinto èghâbây sareng orèng seppo. Dhâddhi, mon bâdâ pottra èpasakola, ta' lem pènter. Mon bâdâ ana' èpasakola, ta' lem tokang. Jhâ' nyala'aghi madrasah bân kèyaè ghâllu. Adâ' sakola'an ngajhâri bhughâng. Adâ' kèyaè molang ta' bhendher. Mè' bisa ta' pènter èpasakola. Pastè bâdâ sè kalèro nèka. Mon bânnè dalam masalah pendidikannya, sebelum ana' nèka mungkin lahir, ampon bâdâ parkara sè ta' Paham, ghi? Mangkana mon bâdâ mantan anyar, bi' ulama nèka èbâli cara. Sapora, sapora. Ghulâ abahasa masalah ana'. Mon bâdâ mantan anyar, mantan lakè', malem partama, èpakon jhâ' kor-mokor asarèn bân mantan binè', èpakon ngala' wudu, marè ngala' wudu, asolat duwâ' raka'at. Nyamana solatta, solat sonnat zifaf. Dhâddhi sè lakè' ongghâ ka langghâr, ngala' wudu, pas abhâjâng duwâ' raka'at. Nyamana solat sonnat zifaf. Marè abhâjâng sè lakè', pas negghu' sosona. Apa mè' aterrèn lagi, Bu? Sè lakè' marè, bâ sè binè' è kamar. Sè lakè' abhâjâng, marè abhâjâng sè lakè' pas negghu' ka sosona sè kacèr nèka lho. Paloros talempona atè. Sè lakè' negghu' soson dhibi', Bu. Iyâ, mon negghu' soson tatangghâ kan èpapèyar nè. Hahaha, iyâ, ko. Pas èpakon maos, "Wal asri, innal insana lafi khusr," ila akhiril ayah. Èpakon maos tello kalè, pas sarèpowaghi. Ka talempona atè nèka lho. Marè nèka, baru entar ka sè binè'. Nèka bâdâ carana ca'èpon ulama. Rèng lakè' nyèyom dâina orèng binè' kodhu èawwalin kalabân kalimat tauhid, "La ilaha illallah," baru nyèyom. Mè' penting ghâllu èator kadhi ka'dinto. Ulama adhâbu, manabi bâdâ orèng lakè' mantan anyar nyèyom ka dâina sè binè', èbhârengngin otabâ èawwalin kalabân kalimat tauhid, maka pottrana ka'dinto bhâkal èpadhâddhi na' poto sè cerdas, sè lekkas ngartè èlmona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ana' angghi' tadâ', kèng proses adidik untuk dhâddhi ana' saè ampon bâdâ molaè pertama kali èkaghâbây. Nèka pendidikan qoblal wiladah, sebelum rembi'. Terus, kodhu maca du'a, maca bismillah. Apalagi ngaghâr jhâ' jhâng-lanjhâng, bismillah dâ' iyâ. Mon èbâca kabbhi to. Èngghi, karena sètan mon ta' èbismillah nèka sètan noro' bunte', Bu. Dhâddhi bâdâ campor sètan nèka. Marèna, 4 bulân, salameddhin. Mè' salameddhin 4 bulân, ma'lè saè ana' rèya. Ta' asakola ghi' nengngan, ghi' ta' maso' ka madrasah. Kèng ana' ma'lè saè omor 4 bulân ampon, mon 4 bulân ta' salameddhin, 7 bulân ta' napa. Kèng mon sè bhendher salameddhân ana' nèka 4 bulân, karena 4 bulân nèka takdir ètolès. Kèng mon 4 bulân sampèyan nèka rèpot, 7 bulânna. Mon 7 bulân rèpot, salameddhân pan lahir sakalè. Pan lahir rèpot, salameddhân pan ngandung polè. Pagghun rèpot, dinah pola po'-capo' matè, tahlili bhâghu' lagghu'. Ya, mon rèpot teddo'. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Pramèla ka'dinto, Bapak Ibu hadirin, ada proses. Mangkana kapan rembi' saos, kan èpakon adâni sè kanan, èngghi napa èngghi? Napa mè' soro adânin? Nèka adidik ma'lè kalimat sè maso' pertama kali ka kopèngnga na'-kana' nèka kalimat Allah. Sè kacèr, iqomah. Mangkana kapan lahir adâni ghâllu. Jhâ' ndhâr-pandhi'i ghâllu, adâni ghâllu. Kaulâ binè rembi' è bidan. Kapan lahir bi' bidan apa? Èghibâ buru ka dâlem. Èpakamma ca'na kaulâ. Ghi' èpandhi'na. Èadânana ghâllu, Bu Bidan. Bhunten èpandhi'na ghâllu. Tadâ' ghi' kapan bersè la adâni. Bâ, adâni ghâllu. Arama ghi' ta' bersè jhâ' bânnè kèng entara ka muslimadan. Bâ kan adâna sakejjhâ', Bu. Kan adâna ta' kodhu lanjhâng. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Mon pas èadâni dâ' iyâ, capo' tombu ghighina. Adâna dâ'-pandâ' sè penting lengkap, ta' osa lagu, Ka', ta' osa lagu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Saka'dinto cokop, ta' osa lagu. Kèng mon ta' biyasa adân, latèyan, lakèna soro latèyan, Bu, tako' nyaladâr man-dâ'emman. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Ini pendidikan. Apalagi tahnik. Nyarè dhâ'ârân manis bânnè massa'an apoy. Manabi è Mekka nèka korma. Èbângkès, accem. Cèlo' accem. Gheddhâng. Dhâ'ârraghi ka kèyaè, pondhut dhi lèsanna kèyaè sabâ' ka lèsanna na'-kana'. Marèna nèka, "Wa ayyuhsina ismahu," nyamana pasaè, jhâ' kor pasang nyama rèya. Nyama nèka duwâ' ca'èpon ulama. Orèng mon ènyamaè Hasan, Hasan nèka artèna bhâghus, èolok bân arè, "San-san, gus-gus." Kan èngghi. Ca'èpon rèng Bângkès, mè' pola teppa' ka malaèkat nolès bhâghus ongghu. Mon sampèyan penasaran, coba ana'na sampèyan nyamaè Fa'rotun. Apa artèna? Tèkos. Olok, kos-kos, tèkos. Mon tadâ' kerrèn rambing sè bâduk, ya. Ya, jhâ' tèkos. Nyama nèka berpengaruh. Coba lihat kitab Abi Jamrah. Bagaimana Sayyidina Umar ketika ada seorang yang bernama sèra? Syihab, napa sèra sanèka? Pokokna bâdâ neng Abi Jamrah nèka. Kèng la pas apoy kabbhi. Bâdâ sè anyama Mardah, eppa' ngoncor. Kampongnga apoy. Bi' Sayyidina Umar èpakon molè, kakè kampongnga Taubar. Molè Taubar ongghu. Wis, ngabâs dânna' polè, Bu', cè' pas tèghâ terro bunte', Bu'. Pas tèghâ èpamarè. Bâ mon ta' èkaparlo billahi molèya, Bu. Mon ta' èkaparlo. Mayu poro bhândheng sepèdaan. Apa sè èkowana? Cè' ghântengnga-ghântengngan engko'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. La ro-karowa rèng lambâ', Ka'. Mon rèng lambâ' nèka kan nyama sè teppa'an, ta' ènggi? Rèng lambâ', zaman ghi' konè, kèyaè ghi' malarat. Dhâddhi nyama nèka mon zaman kona, kèng ma'lè bhidhâ bân embughâ bân alè'èng. Dhâddhi ta' penting mon lambâ'. Kaka'na sapa? Pèttha'. Alè'èng, kalemmo'. Sè dâ'-ngodâ'ân, cobik. Kan sanèka mon lambâ' nèka. Ènyamaè bhâghus. Sè towa'an sapa? Abdurrahman. Iyâ, bâ' pagghun jhubâ'. Sapa nyamana? Durasman. Abdurrahim. Oh, Durahim èko. Kan ènggi. Polana ènyamaè bhâghus matè, ènyamaè Durrahman matè, ènyamaè Abdurrahim matè, ènyamaè Ahmad matè. Sè dâ'-ngodâ'ân bâ' èkoca' bi' dhukonna. Ah, sè dâ'-ngodâ'ân rè mon terro ta' matè, ènyamaè Bungkel èko. Bâ' ènyamaè Bungkel, bâ' odi' ongghu sampè' towa. Kan bâdâ rèng kon, nèka mon mangkèn takèn ka kèyaè nèka lho, jhâ' asmaè dhibi', mènta'aghi asma dâ' ka orèng-orèng sè andi' èlmo syariat, ma'lè asmana ka'dinto ma'nana saè. Mon ma'nana saè, maka setiap manggil ajunan, maka ka'dinto asmana dhâddhi du'a. Ponapa nyama sè palèng saè? Nyama sè palèng saè ka'dinto sè èidhofa'aghi, sè èsandherraghi dâ' ka asmana Allah, Abdullah, Abdurrahman, Abdurrahim, Abdul Malik, otabâ asmana Ghustè Kanjeng Nabi, Al-Mujtaba, Al-Mukhtar, Al-Mustafa, Toha, Yasin, Kholil Yasin. Nèka nyama sè palèng ghântheng. Otabâ mon bânnè ngala'a dâri asmana Allah, asmana Kanjeng Nabi, ngala'aghi dâri Qur'an. Sè penting nyamana bhâghus. Ngghi? Cè' lanjhâng sepèda nè, bi' lèbât. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Kèng dântè' lèbât dhimèn. Ghi' torè la tèngalè, misalnya. Bângkèn ka' ghi' bâdâ sè lèbât. Mon bâdâ sponsor ta' nèng terrossaghi. Pon, lè satengnga jam, korang satengnga jam aghi. Bâ' tangghâ jhâ' la kalo lè satengnga jam. Apidato bârâmpa? Bârâmpa jam katemmo pidato? Bârâmpa? 2 jam? Iyâ, mon 3 jam ngonjhâng Putra Buana bhâi ka' èngghi. Mon alagu makè samalem kowat, pan sèttonga marè alagu, ngallè ka dâlem èghântè bi' èttonga, mon ghulâ pidato 3 jam, ngabuk è attas cem-macem. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, saya lanjutkan. Jadi, pendidikan, kecerdasan, IQ, kemampuan berpikir anak ditentukan oleh orang tua. Sè pertama, mangkana bâdâ pendidikan dari awal. Sè nomer dua, dzaka, cerdas, orèng towa nantowaghi. Sè nomer dua, al-hirs, toma'. Ponapa toma' ka'dinto? Andi' pangaterro. Ini juga harus didukung oleh orang tua. Na'-kana' kènè' ta' kèra bisa andi' pangaterro. Kèng rèng towa bisa ngator ma'lè ana' lebur dâ' ka pelajaran. Otabâ makè ta' lebur, usahakan ana' ka'dinto dâpa' ka compo' pagghun ajhâr. Mangkana ghulâ serrèng ngabâlâ setiap pangajiân, ana' nèka bhâghus ta' bhâghussa ka'dinto bânnè tergantung ana', rèng towa sè nantowaghi. Mon bâdâ na'-kana' kènè' ajhâlân tapakpak, mon bâdâ na'-kana' kènè' ajhâlân labu, mon bâdâ na'-kana' kènè' ghâgghâr ka tabunan, ka'dinto sè sala bânnè na'-kana', karna na'-kana' ghi' ta' onèng antara tabunan bân sè ta' tabunan. Na'-kana' kènè' ta' onèng sè lècèn bân sè ta' lècèn. Dhâddhi, mon bâdâ rèng towana pas ana' bisa ghâgghâr ka tabunan, berarti bi' rèng seppona ta' padâ bân ajhâr, Ka'. Na'-kana' kènè' nèka ta' onèng sè bhâghus nèka kètab napa TV, nèka ta' onèng na'-kana'. Sè bhâghus nèka ngajhi napa HP, ta' onèng. Mon ètorottaghi ka na'-kana', tanto ngala' saleburrâ na'-kana'. Bur-leburrâ na'-kana', pastè HP. Salala na'-kana' anglebur HP, tor kadhâng bi' rèng towana sengaja HP èghâbây man-oman. Embu'u ngatana'a, ma'lè ta' la-nyala ana' èberri' HP. "Ya, dâ' sakala ghibâ HP jâ' ka maèn, kor jâ' la-nyala." Adhu. Èngghi napa èngghi? Lah, ghulâ bân sampèyan ta' sadar. Bân arè' èpasanèka. Sampèyan asapo'na ana' lè neng-enneng HP-na èbâghi. Anapa ghulâ bân sampèyan umpama sakejjhâ' perhatikan ana' ka'dinto kalabân saè? Umpama alakowa, minta tolong sakejjhâ' dhimèn. Jhâ' sampè' HP nèka èghâbây man-oman, sehingga tanpa sadar kaulâ bân ajunan marosak dâ' ka pamèkkèranna pottra kaulâ bân sampèyan tanpa sadar. Bân arè, Ka', HP nèka mangkèn, adhu, mon ngoca' ta' budhu sampèyan HP mangkèn nèka, coba HP-na sampèyan nèka pakalowar. Memang konten-konten porno nèka mangkèn, kalau sampèyan ngeklik nganggu neng, napa? Neng YouTube, ada. È Facebook, ambo lèbât kan didik. Ambo lèbât. Ambo bâdâ siaran langsung, dâi. Mè' tokang, nemmo kèya ghulâ kantong. Èngghi ambo lèbât. Dâ' remma ca'na ghulâ rè èjhelling haram, kèng mon ta' èjhelling èman. Apa ca' ghellâ' bâdâ lèbât bân sampèyan. Ada aplikasi khusus. Mon saseppo ta' kèra onèng. Makana ghulâ sering ngabâlâ, ada pernyataan Al-Imam Az-Zarnuji saka'dinto. Sering saya nyatakan. Imam Az-Zarnuji menyatakan, "Yahtaju fit ta'allumi wat tafaqquhi ila jiddi thalathatin." Ana' ajhâr, ana' asakola, ana' bâdâ è pondhuk, ana' bâdâ è madrasah. Tello' orèng ka'dinto kodhu semangat abhâreng. Tello' orèng nèka kodhu alako, dhâ-padhâ. Tello' orèng ka'dinto kodhu padâ ajâgâ. Ana' bâdâ è pendidikan, kèng mon tello' ka'dinto ta' padâ ajâgâ, pottra ka'dinto ta' kèra sukses, pottra ka'dinto ta' kèra dhâddhi na' poto sè andi' èlmona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasèra sè partama? Al-walid, rèng towa menempati posisi pertama, harus bertanggung jawab terhadap pendidikan. Bânnè kèyaè, bânnè rèng towa kaadâ'. Mon ta' parcajâ, torè dâgghi' ghulâ bân sampèyan. È kanto kèyaè molang, kellas sampon bâdâ, kèng è compo' rèng towa ta' ajâgâ bân ta' memperhatikan dâ' ka ana', ana' nèka bhâkal ènthèng, Bu. È sakola'an maso', maso', Ka'. Kèng è sakola'an nèka nèng 4 jam, Ka'. È compo' bârâmpa? 20 jam. 4 jam èajhâri kètab, kèng 20 jam TV ta' matè sakalè, HP ta' ambu sakalè. Makè la empat ghemmet sè 4 jam, ta' kèra bâdâ karèna sama sakalè. Èngghi napa èngghi? Mangkana mon po-seppo nèka angkatan salamet sampèyan. Lambâ' tadâ' HP zaman sampèyan. Sè bâdâ karo PHP-an lambâ'. TV tadâ', sè bâdâ karo PTV-an. Èghâbây dicellot ro, antena lèntè. Kan èngghi mon lambâ'. HP tadâ' lambâ', sè bâdâ pun-telponan, omplong, kalèng bâddhâna susu, ètalè' bân nilon, ètalè' è kebbhun tèmor, è bârâ' omplong, è tèmor omplong, ngoca' dhi bun bârâ' kebbhun tèmor bisa dâpa' ngangghuy talè. Lambâ'. Kan nèka èn-maènan lambâ', Bu. Mon nga' sampèyan kan karojhâk-karojhâghân lambâ' karo tana, ro. Kè'-lakèng, abu, ètompo'. Kapan sè nong-ghunongan èkemmè, èco'-koncong. Terros ghâbây jhân-jhâjhânan. Adâ'-adâ' èn-maènan lambâ', Ka'. Mangkana ghus-bhâghus. Dhâddhi mon sè hadir nèka ampon generasi salamet ampon. Ghulâ bân sampèyan kobâtèr, pottra ghulâ bân sampèyan kèra-kèra sukses salamet padâ bân ghulâ bân sampèyan napa bhunten? Andi' èlmo napa bhunten? Jhâ' mangkèn èjâgâ èkambhuli'i ghi' kadhi ka'dinto kabâdâ'ân. Jhâ' bânnya'an sè marosaghâ mangkèn nèka. Film. Oh, mon mangkèn film ta' onèng sè akandhâ ghulâ. Mon lambâ' makè film nèka mendidik, Ka', èngghi. Mon mangkèn ghu bâdâ artèna sakalè film nèka. Lambâ' makè film, bu, lebur lambâ'. Lagu makè lèkèng lagu lambâ' lebur, èngghi. Lagu nèka lambâ' lebur. Lagu hiburan. Kèng makè la lagu nèka lambâ' ghi' senneng èkèdingngaghi. Artèna, bâdâ artèna lambâ' makè lagu nèka. Kobâne pakor lagu. Mon mangkèn lagu ghu ètemmo bârâ' tèmor. Jhâ' nè-bânnèyan kabbhi lagu. Amola dâri lagu sè sèfatta lagu dangdut, lagu band, lagu sè musiknya Timur Tengah, èssèna mangkèn nè-bânnèyan kabbhi. Mon lambâ' bhunten, makè la laguna dangdut, mon lambâ' ka'dinto, ghi' bâdâ pessanna. Dangdut, tapè taon 90, lebur. Èkèdingngaghi ka sè ghi' bâdâ artèna, Ka'. Seakan-akan bâdâ pessen sè mon èamallaghi ghi' maso' sowarghâ lagu nèka. Èngghi napa èngghi? Makan minumlah, senang-senanglah dalam pesta kehidupan dunia. Tapi ingatlah, gunakan fikir bahwa pesta pasti kan berakhir. Lanjut. Nèka ghu ta' lagu, kèng makè lagu, bâdâ artè. Bâdâ polè awara sè ngadâ'ân polè. Awara, bu, akhèrat kabbhi sè èbahas. Sungai madu dan susu, tilam sutra berbulu itu, surga tempat manusia yang bertakwa, yang bertakwa. Bâdâ polè lagu Samroh, bujung sowarghâ'ân polè pan Samroh, yâ. Nabi Muhammad, mataharinya dunia yang bersinar abadi sepanjang masa. Taon 2000 ka budi, dhâ' nèka lagu bâk molaè nè-bânnèyan, pas ngetren lagu band. Taon 2005 èngghi napa èngghi? Lha, kapan band lambâ' nè pas budhu, artèna bânnè akhèrat. Bertahan satu cinta, bertahan satu CIN. Apal sè alumni lambâ' jâ. Berapa kali ku harus katakan cinta? Berapa lama ku harus menunggumu? Di ujung gelisah kini aku, tak sedetik pun tak ingat kamu. Namun dirimu masih begitu. Taon 2010, maso' lagu Madhurâ'ân. Lebur Madhurâ'ân. Cung lotto'an polè. Èngghi napa èngghi? Parcoma dhika alajâr, lamon dhika tako' ta' kellem. Parcoma abur-leburan, mon èlamara ta' ghellem. Sapa ngoca' tarik, jâ? Pola mènta samangka, yâ. Bâdâ polè sè dâ' iyâ. Bilâ sè dhâddhiyâ kanyata'an, bulâ bân dhika sakatèdungan, bânnè ghun coma è dâlem mèmpè, tapè kadhâddhiyân. Lagu pappa'an ta' kaè, jâ. Taon 2020, abhujung liburan polè laguna, Bu. Dhâ' nèka bânnè karo na'-kana' remaja sè apal, mè' kènè'-kènè' pas apal pan 2020. Apa laguna? Upin bân Ipin ta' dhik-jâ-rajâ. Kak Ros la rajâ ta' lem. Opa la towa ta' ghellem. Upin bân Ipin film. Ta' kèra, ta' kèra jhân ghântheng zaman dhika. Makanya perlu peran orang tua. Rèng seppo kodhu ada di barisan paling depan. Awasi pottrana. È sakola'an, èmolang kètab. Mon è sakola'an, oh, pastè ghântheng. Mon sakola'an, pastè ghântheng. Èajhâri lagu. Lagu mon sakola'an kèng makè lagu. Masemma' ka Pangèran, Ka'. Satu-satu, aku cinta Allah. Dua-dua, cinta Rasulullah. Tiga-tiga, cinta ibu bapak. Satu, dua, tiga, jalan masuk surga. Lagu, kèng makè lagu maso'. Mon bânnè madrasah, ta' kèra ngajhiyâ, Ka', makè satu-satu laèn bunto'. Satu-satu, ayah tutup pintu. Dua-dua, ayah padamkan lampu. Tiga-tiga, ibu buka baju. Èterrossaghi bi' sè ngodâ'ân. Satu, dua, tiga, punya adik baru. Jhâ' engko' towa cèthèk ka ngara ko bi' ghulâ. Jadi, orang tua menempati posisi pertama. Rèng seppo kodhu ajâgâ, rèng seppo kodhu alako, rèng seppo kodhu semangat è dâlem pendidikan. Kadhi napa carana ajâgâ? Kadhi napa carana abhânto ka pendidikan? Rèng seppo entar ka lem sakola'an pas ngajhâr, bu, ta' buwâ' kellessa, Ka'. Ta' buwâ'. Dâ' remma carana? Sè partama, pèrengngaghi. Awasi pottra kaulâ ajunan, pottra kaulâ panjhennengngan ketika asakola ka'dinto ampon saè napa bhunten? Carana, tanya'aghi ollèna. Nolès napa bhunten? Ka kètabbhâ andi' napa bhunten? Jhâ' terkadang dâri kellas sèttong sampè' kellas ennem, rèng towa ta' tao ka rapot talèka. Apana polè kètabbhâ, sè pentèng kor la mangkat, asakola ta' asakola, sè pentèng dâri roma mangkat dâpa' ka sakola nolès ta' nolès bânnè urusanna rèng towa. Karna rèng towa ta' ajâgâ dâ' ka ana', maka ana' ka'dinto coma tako' mon ta' asakola. Dhâddhi mon rè'-narè' pastè mangkat, dâpa' ka sakola'an maso'na pabhunten, bhunten na'-kana' ta' kèr-pèkkèran. Arapa? Sè pentèng di roma èkatèla' tadâ' bi' rèng towa. Mon la tadâ' rèng towa ta' ghighir. Kenapa kok demikian? Kaulâ bân ajunan sè ajâgâ coma mas'ala mangkat ta' mangkat. Napa ana' dâpa' ka kanto nolès, napa ngartè, rèng towa ta' onèng. Mangkana bâdâ hirsun, toma', dâpa' ka compo' nè' bi' rèng towa tanya'aghi, "Kakè maso' ghellâ', Cong?" "Maso'." "Sapa sè ngajhâr?" "Ustadz Abdurrahman." "Kètab apa?" "Adâ' nyamana." "Mè' dâ' nyamana, Cong?" "Polè kètab pangalto' andi'." "Nolès kakè?" "Ta' nolès." "Lagghu' nolès, Cong, yâ?" "Nolès." "Lagghu' bi' ko' ètanya'aghina kakè ètèghuwâ. Sènga' lho, engko' lagghu' terro tao kakè nolès apa enjâ'." Lamon kaulâ bân ajunan kadhi ka'dinto ajâgâ kana' poto, lagghu' ana' nèka bhâkal kèr-pèkkèran mon ta' nolès. Arapa? Pan molè dâggi' bi' rèng towa ètanya'aghi. Akhèrra è sakola'an nolès. Molè, tanya'aghi polè, Ka'. "Nolès kakè, Cong?" "Èpatao." "Oh, bagus kakè, Cong. Hebat." Makè tolèsanna budhu la koca' hebat. Bâh, harus diberi prestasi, kodhu beri penghargaan, Bu. Padâ bi' ghellâ' è kanto, sè beri piala. Anapa? Karena yang mempunyai prestasi itu ketika diberi penghargaan, dia akan mempertahankan di tahun yang akan datang karena mangkèn èparèngè ombhâlân. Laènna sè ta' mèlo, berjuang, berusaha di tahun depan agar dia menjadi orang yang berprestasi seperti yang ada di atas panggung. Dhâddhi penyemangat, mangkana rèng towa nèka mon ana' la atoro' oca', alem. Sponsor polè. Pon. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Jelas, paham, Ka', ghi? Pramèla ka'dinto, Bapak Ibu hadirin, kaulâ bân ajunan sebagai orèng seppo, kodhu noro' abhânto. Mon lambâ', Ka', rèng towa nèka masèttong bân kèyaè, lambâ'. Mangkana lambâ' nèka mon bâdâ santrè ètokol è dâlem kellas, pas atotoran ka rèng towa è bengko, bi' rèng towa ètambâi. Ètokol polè. Mon samantèn ghulâ lambâ' asakola, mon ètokol bi' ustad è sakola'an, dâpa' ka compo' ta' asa'-kasa'. Arapa? Mon asa'-kasa' èpapèyar bi' rèng towa ètapok. Kakè ta' entos, ta' kèra ètokol mon kakè bhender. Dâpa' ka compo' èpapèyar polè. Mon mangkèn jhâ' cem-macem, santrè ètokol ustad, mon ta' ngallè ka madrasah sè dâjâ'ân, ustad èlaporraghi polisi. Bânnè kanto, Ka', bânnè kanto. Bârâ'. Ka bârâ' Pasar Kadur. Mon è kanto adâ'. Adâ' sè ngakowa. Otabâ tèmor sakalè, ghi? Loros ka tèmor orai kassa'. Matanggi mon mangkèn, jhâ' cem-macem, pas mangkèn santrè pas èpalako bi' ghuruna, pan molè. Mè' lambat, Cong, sè dâteng. Ghi' nolongè ngangko' bhâtang. Apa? Kabâlâ ka kèyaèna, Cong. Bânnè bân lakonè pangajiân tho' kakè. Padahal mon lambâ' nèka mon santrè pastè khidmah ka kèyaè. Mon kèyaè nèka lambâ' ta' èpalako bi' santrè. Santrè ngènep ghi' lagghu, ta' molè mon ta' nabu' rebbhâ è dâlemma kèyaè. Santrè ngènep ta' molè mon ta' ngangko'aghi aèngnga kèyaè. Santrè ngènep lambâ' mon ta' dâgâ bersè ta' palèman. Santrè sè asapowan ghi' lagghu. Marè bersè, molè. Mangkèn santrè palèman, kèjhâ' bâdâna pentol bân jhâjhân è dâng-dâlem. Sapa sè asapowan? Iyâ lorana bân kèyaèna. Lambâ' kèyaè mon asarèn. Sèng malem, ro. Abu, èyessè'è aèng bi' santrèna, Ka'. Padahal ngangghuy kèrèkan, krèthèk-krèthèk. Sapa kana'? Dân ghulâ, Kèyaè. Apa kalako? Ngessè aèngnga panjhennengngan. Kèyaè asarèn, ghi' lagghu jâgâ, jeddhing temmo ebbâ'. Mangkèn kèyaè jâgâ ghi' lagghu, tompes ta' mèlo bi' na'-kana'è. Sala sè ngangko'aghi sanyo bân sibel. Èsoro barokah, yâ ollè dhi'-dhiddhi', ro. Mè' andi' sè amonyè ngajhi. Buruan pangajiân bâdâ ngajhiyân. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dzaka'un wa hirsun. Yang pertama, adz-dzaka, cerdas. Hirsun, toma', pangaterro sè rajâ. Bisa na'-kana' andi' pangaterro? Ta' bisa. Rèng seppo sè kodhu adhorong. Dâpa' ka compo', ajhâk, mayu bukka', ghellâ' kakè asakola, sakola. Dâpa' ghân apa? Dâpa' ghân saya kulus, bukka' polè yu bâca rèng-bhâreng. Ka'dinto sacara ta' langsung rèng seppo ngajhâri pottra untuk toma', untuk ambisi, untuk andi' pangaterro sè rajâ. Jhâ' terkadang, wah, rèng towana sè abâbâna nèngghu TV. Jhâ' dhing rèng towana embu'u ngabhâjâng Isya, ana' ngèsè bâ' jhâ' TV-na soro jâgâ, mon sponsor marè ko' olo ka langghâr ko'. Pramèla ka'dinto, tor kadhâng kaulâ bân ajunan alako parkara sè tanpa sadar ka'dinto arosak pottra-pottra kaulâ ajunan. Bapak Ibu hadirin, kasempatan kaulâ bân panjhennengngan mabhungkus na' poto, coma ketika na' poto ghi' kènè'. Mon na' poto ampon rajâ, ta' kèra bisa pabeccè', Ka'. Padâ bân ka'-bhungka'an, pong ghi' bisa èsèkot, pong ghi' bisa sesuai kamaowanna panjhennengngan, èpamèrèngnga ka lao', èpaondhungnga ka dhâjâ. Kèng mon la rajâ, Ka', bhungkana, Ka', sampèyan, pas, nyèkotta, èpotèka ka lao', sala ta' apothèk, sampèyan teppa'na èpentella ngalto'. Dhâddhi, pong ghi' kènè', pong ghi' bisa èoman, pong ghi' bisa èbâlâi. Torè kaulâ bân sampèyan adakan waktu khusus untuk ajâgâ pottra-pottra kaulâ ajunan. Insyaallah pottra kaulâ ajunan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpasalamet. Amin. Allahumma. Umpama kaulâ bân sampèyan la usaha, la jâ-ngajâ, la ajâgâ, ternyata pas ghi' coba ana' ta' saè, takdir, Ka', kasokanna Allah. Kèng mon kaulâ bân sampèyan ka'dinto ènthèng, sibuk ka dhunnya sampè' loppa dâ' ka ana', tor kadhâng ta' èrus-urus, ana' apa bhendher apa enjâ', apa kancana teppa' apa enjâ', asakola maso' apa enjâ', ngajhi apa enjâ', ternyata ana' jhubâ' ongghu, maka ka'dinto jhâ' sala'aghi takdir, karna sebelum takdir ka'dinto bâdâ ikhtiar, bâdâ usaha. Mon la usaha, mon la ikhtiar, ternyata hasèlla ta' saè, ampon kasokanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' usa kaulâ bân sampèyan, Nabi Muhammad ta' bisa ma-Islam majâdi'in sè anyama Abu Lahab. Nabi Nuh ta' bisa ma-Islam pottrana sè anyama Kan'an, tapè sè pentèng ampon bâdâ usaha. Kor la usaha kaulâ ajunan ana' pagghun ta' saè, saten-bhuntenna kaulâ bân sampèyan leppas è ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala, kaulâ bân ajunan ta' kèra èghibâ ka naraka bi' na' poto. Kèng mon kaulâ bân sampèyan mangkèn coma sibuk kalabân urusan dhunnya, sehingga ana' èkaloppaè, sehingga ana' ta' ènya'-tanya'aghi, ana' ta' èawasin, pas ana' jhubâ', maka budiyân makè kaulâ bân sampèyan maso' sowarghâ, burung, Ka', bi' ana' èghibâ ka naraka, karna ana' ka'dinto ta' kèra ghellem maso' ka naraka mon rèng towa sè ènthèng ta' èpamaso' ka naraka kèya. Mandhâr kaulâ bân ajunan salametta, bân pottra kaulâ bân ajunan salametta, èparèngè èlmo sè manfaat tor barokah sareng Allah. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Dzaka'un wa hirsun wastibarun. Sè nomer tello' kodhu sabbhâr. Ajhâr ka'dinto kodhu sabbhâr. Aponapa sabâb? Ajhâr èlmo syariat ka'dinto pangghâmpang malarat. Pangghâmpang malarat. Èkoca' ghâmpang bâdâ malarat, jâ. Karna èlmo syariat ka'dinto ta' nèng mosoè kalabân ma'siyat. Mangkana zaman akhir nèka èlmo syariat nèka sajân èlang. Aponapa? Ma'siyat sajân paddhâng mangkèn. Cè' mon ta' zaman kona jhâlân lakè' binè' mon bânnè mahram nèka todus. Mon mangkèn pas ngupload status. Bersama calon imamku, guys. Kan èngghi. Pas è bâbâ èberri' bâcaan. Ngala' pasèr è atangnga, ètopowaghi kong-lekkongnga, mandhâr ta' karo nèser ghi' tennyengnga, mandhâr pagghuna nèser sampè' pong-kelpongnga. Ghulâ karo binè, la jhâ' karo pacar rajâ. Èghibâ man-dhâmman mon mangkèn. Kèng kennal nèka lho, kèng pacar nèka lho, mangkèn nèka èghibâ man-ka'emman, èghibâ ka Camplong, èghibâ ka Siring, èghibâ ka Pantai Somalang, dâjâ rowa. Mon lambâ', bu, todus lambâ'. Mon zaman kona nèka todus, ma'siyat nèka todus. Lha mangkèn nèka bhunga. Mandhâr bi' Allah pottra kaulâ ajunan èjâgâ'â, sehingga pagghun dhâddhi pottra sè saè, pagghun dhâddhi pottra sè bhâghus, dhâddhi pottra sè kèngèng ridhoèpon Allah dhâri dhunnya kantos ka akhèrat. Èlmona manfaat tor barokah. Amin, Allahumma. Wastibarun, dzaka'un wa hirsun wastibarun wa bulghah. Ponapa bulghah? Sango. Tor kadhâng rèng towa panèka bâlâ sango. Enjâ' èsangoè, ta'? Bân mangkaddhâ 2000 rèya. Bânnè sango kassa sè èmaksod. Na'-kana' sakola nèka parlo alat, kodhu mellèyaghi kètab. Tèngghu tako' kètab ta' andi'. Karna bânnya' sakola nèka ta' ngèbâ buku, lha. Kabâdâ tor kadhâng bukuna kèng tolèsanna èbâ la nèngnga. La marè ètolès èghibâ tho. Tor kadhâng ngèbâ'aghi buku èpatadâ', bukuna èghâbây jâng-lajângan. Rèng towana ta' tao. Èghâbây pal-kapalan, èghâbây rèng-sabhârâng. Lah, yang nomor lima, wa irsyadu ustad, pitodu pamolang dâri kèyaè dâ' ka santrè. Kèng dân kaulâ ketika nerrangngaghi irsyad ka'dinto, dân kaulâ bânnè ajhellassaghi ustad molang ka kèyaè, tapè wa ta'dhimul ustad min idhafatil masdar ilal maf'ul, santrè kodhu amoljâ'aghi. Bukan penting ustad molang, èngghi. Kèng Al-Imam Syafi'i, Muhammad ibn Idris ibn Abbas Asy-Syafi'i menyatakan, "Innal mu'allima wat tabiba kilahuma la yansihani idza huma lam yukrama." Makè kèyaè ta' ambu sakalè molang, makè ghuru ngajhâr ta' asarèn, makè santrè ngajhi sampè' aon-taon, kèng mon akhlak ka'dinto ta' èjâgâ ka kèyaè, bânnè kèng ta' pènter, ta' pènter, kèng èlmona ta' kèra manfaat. Mon ta' parcajâ, oddhiyaghi. Paalèmè, pabânnya'è kètabbhâ, paabiddhi bâdâ è madrasah bân è sakola'an. Kèng mon akhlak ka kèyaè ta' èjâgâ, èlang, ta' kèra dhâddhi ponapa èlmona. Bânnè ta' pènter, pènter. Akhèr zaman mangkèn nèko bâdâ rèng bhudhu, kajâ pènter kabbhi. Èngghi napa èngghi? Mangkana mangkèn nèka mon èbâlâi malaè kèya. Mon lambâ', mon sè koca' nyama rèng la nyala, sètan lambâ' nèka. Lambâ' nèka mon koca' sètan, èmaca'aghi ayat kursi nèka buru lambâ'. Mon mangkèn mon karo ayat kursi, maca kèya sètanna. Ayatta sabâ', kursina pentongaghi ka cèthagghâ jiyâ. Arapa? Mangkèn makè sè la nyala bânnè orèng bhughâng, orèng pènter. Coba bâgiyân malèng-malèng sè bâdâ è Jakarta, ro, tèngghu bi' sampèyan. Abbhu, lulusan madrasah, Ka'. Èngghi napa èngghi? Mangkana mon bâdâ orèng korupsi, pas èkandhâi korupsi haram, aghellâ'. Jhâ' bânnè kèng ta' tao, kèng ta' manfaat. Tèngghu bi' sampèyan mangkèn, bâgiyân orèng sè lèng-mellèng. Jhâu Jakarta, mending kanto lo' ngoca' tako' ya mbâ' molèna ghulâ. Adâ'. Adâ'. Sampèyan sè ngoca' bânnya' ghulâ sè èambâ' dhâggi'. Lèma' ma'siyat pola kèng ta' tao. Tokang. Mangkèn nèka adâ' orèng bhudhu, Ka'. Èman ka'dimma nèka mangkèn adâ' orèng bhudhu. Mangkana ca'èpon rèng Sorbhâjâ, nè' saiki akè wong kang pènter, tapè luwih akè manè wong kang bhlinger. Pènter kabbhi kèng makè pènter nèka ta' bhendher. Kaulâ bân sampèyan jhâ' dhâ-padhâ mèlè, dina makè ta' patè pènter, sè pentèng bhendher. Apa-napa? Karna mapènter orèng bhendher ka'dinto lebbi ghâmpang ètèmbhâng mabhendher orèng pènter. Karna orèng mon ghâlluwân sè pènter tapè ta' bhendher, ta' kèra bisa èpabhendher. Kèteppha kardiman, karebbhâ dhibi' poko' nyaman. Bâri'-bâri' ghi' corona, ro. Di Jakarta bâdâ pangomoman. Sè ngomomaghi pasèra? Menteri. Terapkan 3M, memakai masker, menjaga jarak, menjauhi kerumunan. 3M. Orèng èro 3 M sè ngoca' abi' 17 M. Ma' bisa bânnya' sè ngèco' nèko. Bânnè rèng bhudhu, kèng èlmona ta' manfaat. Tor kadhâng konslet sè ajâgâ akhlakka nèka tadâ' ketika ajhâr. Mangkana orèng nèka makè la pènterra dâ' remma, kèng mon akhlak ta' èangghuy, ta' kèra manfaat èlmona, Ka'. Ta' kèra manfaat. Mon ta' parcajâ, buktèyaghi. Orèng seppo kona mè' dhâddhi bhuju', Ka'. Jhâ' ta' alèm. Sapora, bânnè tahkir, bânnè nangèna bhuju' bhâdhân kaulâ, bhunten. Bhuju' nèka rata-rata bânnè rèng alèm. Mè' dhâddhi bhuju', èlmona sakonè' tapè manfaat. "Qalilul ilmi ma'al barakah khairun min katsirihi ma'al halakah." Sakonè' èlmona, kèng dhâddhi lan-jhâlân tako' ka Allah, nèka lebbi bânnya' ètèmbhâng èlmona. Nèka lebbi bhâghus ètèmbhâng èlmona bânnya', tapè dhâddhi lan-jhâlân dhârâka dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bâdâ èlmo, kèng ta' kabhârengan kalabân hidayah. Nèka sè èmaksod bi' Kanjeng Nabi, "Man izdad ilman wa lam yazdad huda, lam yazdad minallah illa bu'da." Èlmona tamba, kèng hidayah ta' ollè, bânnè sajân semma' tapè sajân jhâu. Ponapa lan-jhâlân hidayah? Akhlak ta' nèng bhunten. Kaulâ sapora, sapora. Ketika bâdâ kèyaè adhâbu, "Kodhu hormat ka kèyaè, kodhu hormat ka ghuru." Bânnè kèng kèyaè terro èhormadhâ. Napa faèdana hormaddhâ santrè ka ghuruna? Pola kapan manjheng pas dhâddhi roko'? Kan enten, ta' ènggi? Mè' kodhu hormat. Èlmo ka'dinto, mon ta' èhormadhi, mon ta' èmolja'aghi, èlmo ka'dinto ta' bisa. Dhâddhi èlmo ka'dinto mon terro cekka'a dâ' atèna manossa, atè nèka kodhu bâdâ è bâbâna èlmo. Mon èlmo nèka sè bâdâ è bâbâ, orèngnga sè bâdâ è attas, maka la yajri ila makanil 'al. Aèng nèka ta' kèra aghili ka attas. Dhâddhi mon orèngnga bâdâ bun attas, èlmona bâdâ è bâbâ, makè sampè' kèyamat èlmona ta' kèra cekka'. Arapa? Karna sè biyasa aèng nèka dâri attas aghili ka bâbâ. Kèng mon orèng bâdâ è bâbâ, aèngnga bâdâ è attas, aghili dhibi', Ka'. Tinggal amba' nyapcap. Orèng lambâ' nèka tawaddu' luar biasa. Tor kadhâng ajhâr ta' patè ajhâr. Kè Busiri Sampang, Allahu yarham, nèka ècarèta'aghi ketika mondhuk bânnè bânnya' ajhâr, bânnè. Tapè sè palèng èjâgâ akhlak bân khidmah dâ' ka kèyaè. Tapè dhâddhi kèyaè rajâ, èlmona luar biasa. Bânnè karo ka kalowargana, aghili dâ' ka santrèna. Kè Abdul Majid, Tabata. Hormatta luar biasa, Ka'. Sampè' nasè' èpakannaghi ka ajâm. Arapa? Polana ajâm nèka ajâmma kèyaè. Napa artèna? Mon ka orèngnga aghuru, makè ka ajâmma aghuru. Lambâ' rèya, Ka'. Mon mangkèn ka orèngnga aghuru, pottrana èpanangès sèrèt-sèrèt, Ka'. Èbâlâi bi' sakancana, abâ' la-pola, kana', ghu ta' pottrana kèyaèna, jâ. Ghi' nyambit, makè pottrana kèyaè, mon mener, ko'. Èngghi napa èngghi? Kè Abbas Canga'an, tello arè tello malem ajâgâ dâlemma Syaikhona Kholil, polana è adâ'na dâlemma Syaikhona Kholil bâdâ bhungkana pao. Daun kerrèng, ghâgghâr, kotor kan, cang dhibi'. Tello arè tello malem ta' pang-nyèmpang, Ka', è adâ'na dâlemma Syaikhona Kholil. Ketika Syaikhona Kholil mèyos, tako' bâdâ daun pao kerrèng ghâgghâr, tako' marosak otabâ tako' makotor dâ' ka dâlemma. Mangkèn kèyaè andi' pao, abuwâ pètto' nèmor dâ' adâ'. Billahi ngèbâ'aghi masako ka attas. Nah? Iyâ, mon sora ambu kan, lu. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana As-Sayyid Muhammad Ibn Alawi Ibn Abbas Al-Maliki ka'dinto adhâbu è dhâlem sèttong maqalahèpon, "Tsabatul ilmi bil mudzakarah." Èlmo ka'dinto cekka' ghâmpang. Kor li-bâli pastè cekka'. Kor la ajhâr, pastè alèm. Kor la asakola, pastè pènter. Nèka ta' bisa disanggah nèka. Pala asakola, wuh, ca'na sapa ta' pènterra, Ka'? Sè pentèng ca'na ghellâ', dhâka'. Dhâka' nèka bânnè bâdâi nyambung. Tapè, wa naf'uhu bil khidmah. Kèng èlmo nèka kodhu manfaat. Èlmo nèka bisa manfaat mon santrè nèka andi' khidmah, andi' pangabdiyân dâ' ka kèyaè. Wa barakatuhu bi ridha syaikh. Bân èlmo nèka barokah. Napa barokah nèka? Ziyadatu khairin minallah. Tambâ'ân kabhâghusân. Èlmo nèka ngèbâ tako' ka Allah. Karna bâdâ orèng nèka tao jhâ' ta' abhâjâng nèka dhusa rajâ. Kèng ta' abhâjâng ta' kèr-pèkkèr. Nèka berarti èlmona ta' dhâddhi lan-jhâlân tako' ka Allah. Ilmu itu didapat bil mudzakarah. Sè pentèng serrèng baca, sè pentèng serrèng mèrengngaghi, sè pentèng serrèng ngèrèngè pangajiyân, pastè alèm. Pastè nèka, pastè cekka'. Wa naf'uhu bil khidmah. Bâ' manfaatta èlmona, bâ' èkalakowa. Dhâ' nèka tergantung khidmah. Mangkana mon kèyaè lambâ' ka'dinto maka adâ' khidmah ètèmbhâng ajhâr. Mon mangkèn, dinapa padâ bhâi. Sè pentèng ajhâr, sè pentèng khidmah, insyaallah barokah ampon. Mangkana mon lambâ' kan èngghi, kan lambâ' nèka bâdâ istilah orèng ngabulâ. Mon lambâ' nèka istilana ngabulâ, èngghi napa èngghi? Ngoca' santrè nèka jhârâng lambâ', ngabulâ. Napa maksodda? Aladhin kèyaè, aladhin ghuru. Tèngghu bâgiyân kèyaè sè jâ-rajâ ka sampèyan. Sampèyan kalau membaca bagaimana sejarahnya Asy-Syaikh Ismail Utsman Az-Zain Al-Yamani. Èka, ketika bâdâ è pondhuk, adhu, WC-WC-na santrè kan, saè koras, Ka', kalabân astanana. Mon mangkèn dimma bâdâ ngakè, jhâ' mangkèn bâdâ seddotan bhârâng, ro. Jhâ' nèntèng orèng. Mon lambâ' nèka biyasa. Alako, tè-patèyan, abângon, è dâlem, amassa', ta' man-palèman, biyasa mon lambâ'. Mon mangkèn, la ta' biyasa. Mala mangkèn nèka sè nè-bânnèyan mon bâdâ santrè alako èkon kèyaè. Nèka nè-bânnèyan mangkèn. Maso' ta' wajar. Anapa? Zamanna ampon laèn, zamanna ampon aobâ. Pramèla ka'dinto. Padahal ka'dinto bânnè kabhutowanna kèyaè. Bhunten. tapè kabhutowan santrè pottra kaulâ ajunan. Mon ampon melalui proses kadhi ka'dinto, insyaallah ghâmpang ollè èlmo, bân èlmona bhâkal manfaat. Amin, Allahumma. Pramèla ka'dinto, sambi jâgâ torè orèng seppo pottra kaulâ bân ajunan. Mon bâk molaè andi' pottra, molaè tèngkana ta' saè, paènga', Cong, sènga' mon ka ustadda, Cong, sènga' mon ka ghuruna. Napa-napa polè sampè' andi' tèngka ta' saè, Ka'. Sowara lebbi nyarèng saos ka'dinto dâlem akhlak ta' kèngèng. Mangkana mon bâdâ kèyaè adhâbu dâri jhâu, nèka ta' ollè jâwâb dâri jhâu, kodhu berka' kadhi'in. Arapa? Mon èjâwâb dâri jhâu, pastè aghedhâk. Bân sapa ghellâ' kakè, Cong? Kadhibi', Kèyaè. Bân sapa? Kadhibi'. Bân sapa? Bu ghupek, Kèyaè. Kadhibi', Kèyaè. Mangkana è dâlem kètab Ta'lim, mon bâdâ kèyaè adhâbu, bânnè jâwâb dâri jhâu, entar kadhi'in ghâllu. Terros, pas ajâwâb. Sehingga dhâbuna santrè ka'dinto ta' lebbi tèngghi dâri ghuru. Mon lambâ' kan biyasa, kan? Kèyaè nèka ongghâ rebbhu'ân, tèghâbu talabu. Sè malèka sandal, la ma'lè sandal ka'dinto, kèyaè toron langsung bisa èangghuy. Mon mangkèn rebbhu'ân kèya, sè ngangghuya sandal. Bahkan osom mangkèn sandalla kèyaè èlang. Abâ mon ka masjid, jhâ' ngèbâ sè ghântheng, jhâ' cem-macem. Èporop sè jhubâ'ân, jhâ' kapan molè. Malèngnga mangkèn jhung pènterran, mè' ngèco' kakè. Bi' kèyaè sè èpakon ghellâ'. Bilâ kèyaè makon? Bâ ghellâ' kèyaè sè maca khotbah rowa. Torè ghulâ bân sampèyan, ghus-bhâghussa pondhut bâ' jhubâ'ân tingghâllaghi, yâ. Tang sandal jhubâ' yâ dinah ngèbâ sè ghânthengan. Nèka nyamana pènter, kèng ta' bhendher. Samoghâ pottra kaulâ ajunan sè bâdâ è pendidikan ka'dinto bânnè coma pènter, tapè dhâddhi orèng sè bhendher. Saratta sè ennem ka'dinto kalako, jâgâ areng-sareng. Insyaallah mon ennem ka'dinto èamallaghi, insyaallah pottra kaulâ ajunan lekkas ollè èlmo, ghâmpang masong èlmo, èlmona manfaat, èlmona barokah, bân dhâddhi èlmo sè bisa èghâbây salamet dâri dhunnya kantos ka akhèrat. Amin, Allahumma. Sè terakhir, sè nomer ennem, wa tuluz zaman, bâktona kodhu abit, bâktona kodhu lanjhâng. Nèka masyhur pon. Dhâddhi, èlmo ka'dinto ta' bisa ngangghuy instan, nèka ta' bisa. Ya, meskipun dalam kondisi-kondisi darurat bisa. Tapè mon untuk terus-menerus, bhunten. Kalau memang ada program Ramadan, selama Ramadan bisa baca kitab kuning, bisa. Nèka kan nyamana program daruri, program darurat asli nèka. Tapè mon untuk kasampornaan ta' bisa, kodhu 6 taon, palèng dhiddhi'. Kodhu bi' tel-ghâtel ghâllu èpondhuk. Ghi' ta' bisa, Ka'. Orèng sè lem-malem, sè sukses ka sabânnè pas ngondhuk 3 bulân, pas marè bânnè, Ka'. Marè kèr-kèr èpondhuk ka sè. Marè ngakan kerrè' èpondhuk, marè mellas, marè atapa, marè lapar, marè bi' tel-ghâtel, marè bi' dun-budun bhârâng èngghi ka sè. Ta' rèng mangkèn la dhâddhi kèyaè, ka sè mon lambâ' abâ' padâ neng dâ' iyâ èpondhuk rowa. Mon tèdung rowa èpèlè sè bâbâ dâ' iyâ. Jhâ' rèngan ghâtel ka co'-konco' apa? Jhâ' ghellâ'. Bâ' ta' èngghi, Ka'. Jhâ' rèngan santrè nèka mon ta' bi' tel-ghâtel èkabâlâ ghi' ta' patè santrè. Bâdâ rèng mondhuk ghi' ta' bi' tel-ghâtel, ghi' lo' patè santrè ka sè èngghi. Kan èngghi. Dhâddhi mon santrè nèka èngghi lènga' kassa, pon. Karo kèng pan kalowar dhâddhi kèyaè, boh, aèng, higienis, mon sè cè' bersèna. Padahal mon è pondhuk biyasa ngènom aèng nè-bânnèyan nèka biyasa. Malah mon ta' pernah èngalla'aghi aèng jeddhing. Aèng napa aèng jeddhing? Ya aèng sè èkaudu' ka dâlem rowa. Bilâ bâdâ mèro' bânnya' copa' èbâ. Ta' èngghi. Jhâ' na'-kana' pondhuk nèng morok-morok ka dâlem. Kupu-kupu. Kupu-kupu, kupu-kupu. Bâdâ santrè ta' pernah mator kèyaè, ta' pernah kèyaè. Lagi aèng jeddhing, Cong, èbâghi. Pernah. Èngghi, tapè nèka sè ngèbâ barokah, Ka'. Parkara katèngal ta' paddhâng, ka akal ta' maso', kèng mon kabhârengan kalabân kasokanna Allah, ka'dinto sè dhâddhi lan-jhâlân salamet bân bhâjjhrâ. Samoghâ santrè-santrè sè bâdâ è ka'dinto, pottra-pottra kaulâ ajunan, èlmona manfaat, èlmona barokah. Èpadhâddhi na' poto sè macellep ka rèng seppona, molaè dâri dhunnya sampè' ka akhèrat. Èpadhâddhi na' poto-na' poto sè aghuna dâ' ka bhângsa, bân dhâddhi na' poto-na' poto sè kèngèng ridhoèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ala hadhihi niyah wa li kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, saka'dinto kèran sè bisa èpadâpa', korang bân lebbina nyo'on sapora kalabân bahasa sè mungkin ta' tersusun rapi, tapè ponapa sè èkamaksod bi' dhân ghulâ samoghâ bisa èamallaghi bân bisa adhâddhi parkara sè bisa èngen-angen. Manabi bâdâ bhendher dâri sè èpadâpa', asli fadl dâri Allah. Manabi sala, asli ombâr dâri kaèntengan bân kabudhuwân bhâdhân kaulâ pribadi. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallahu wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.